Assalamu alaikum, haqqe suga terinkane xa ga hayindini bakka Star TV, Dinde Ŋure programme ɲa line xa dangani dimanche su. Xa da xa mareme ɲana dome Fatmata Maxanera, gabe gintu Fatmata Kijeray. O wa soninke lemmen su kuɲini gunnen do kanu noxondi. O wa ti nan dangani, xotoranta xay, lenki o na Dinde Ŋure programme ɲa yi. O do muku xore kebe ga studio ke noxondi lenki, an ta sanko soninkaraya. Soninkara na mansane ɲani. Lemna mbucine a ga ra soninkaxun bamba do ŋutu a ra bambu, a ra hudi ŋutu a ra yetu. A ti i na soninkaxu ɲa dengene kani. Ken ni koya, o yimme remme, a ga ni Bintu Jawneya. I ga tini artiste ɲani. Bintu Jawneya, ken ni lemine ɲa yi. Métier su noxondi, a ra artiste axu ɲa wutu, na ɲa métier ŋa. Hakke i na soninkaxu ndenge kani. Bintu Jawne, o nta hoho ɲaana, o nan kuɲi Dinde Ŋure programme noxondi. A wa tu nanti ke hetanta hanaŋa Dinde Ŋure programme noxondi. Awa, ke ɲa ni, assalamu alaikum, marema soninko nda bana be su kuɲa n toxo nda n jamu ŋa ra n taxu raxe ke. A su ga tu moxo me Bintu Jawne yani, known as Lady Binzi. Awa, ke ɲa ni nda bana be su kuɲa n toxo nda n jamu ŋa taxu raxe ŋa ya. Bintu, lenki masala ke anta a xorono a. Olo hor ngana ko moxo dafa xumbate ne ya. Because achievement gabu ɲa. Yo, Madame Tadjigora, TikTok ngani, TikTok sensation. So hi gabu di achievement gabu xari. Lenki o masala na bakka kuɲa. Bari yerdo ga dangana kuŋa, o na ri ko xani Bintu ya, gelli kubenu ga ma ɲi hayindini. Ya, nke ni Bintu Jawne, ma toxo ni Fat Faye, nke ken na ɲi me cousin. A di n baba Khadir Jawne, nga baka xere wani France. Alla ga ra taxu raxe ke ɲa lati kuna jaman, bare ya raxe ɲa jaban. Jaban. Bintu, o la ha tunu, an lemina kuŋa, an ɲi minnayi. Lemina ku lati kuna jaman, parce que nke n saha mbana ɲandi n xorondi ɲumma Jawne. N xoro ke ɲa maxa, abada ma jida kita. Ya, di nke xorondi, like, ɲaya maxa, ma Alla ga da xirsa xo liti kita. Mashallah. Kita musique ke noxondi, allo musique industry ke di kam moxoy? Aha, musique industry ke, parce que gelli ke n joppe gelli lemina xo ɲayi. Parce que lemina xo higa be ngana ɲana suge ɲani har joxo yanke suge, xolla yanke suge. Mbay ɲina konna always nan tanki anga may xitunga nga a ɲana artiste nga. Ya, after then, ken xa yimme ndaga Miss Competition sigi diya bugu bata padanga. Ya, ken dangel sago e keringa gelli no ɲe nga daga Miss Competition ke honne honne. After artiste nuku yogo nunga suge lagana di batte nga be nit ndenga na yayi pour que su soninka xunga tele kane moxo be. Ya, do xa ni groupe yogo wure nan mansanu. Gambia Soninkara nan mansan, GSN. Ya, ma Alla gari ni métier na ɲa sugana ke moxo. Ok, yerdo gari ni groupe ke nan mansanu. O na man o ra mugan digamun noxoni, nanti an giri, an suge noxondi, an digamun da interview nu noxoni, nanti an kella Soninkara dengene kane, na ɲa ambassadeur nga, Soninkara ambassadeur. Ya, ɲi mere mani ko, nti Soninkara nke ɲani danga dinde ɲe ga ta kuna siraw nga. Inshallah, ken xa ni nganne nga, xa Alla ga do ken nganne ke wati mene. Parce que na ɲa dinde nga Soninkara, higa ben ko na ɲa toro, an toro ken na sutuna dal. Parce que hindam be Soninkara, an ga na ɲa ya xara har Soninkara bane ga yiti. Duna dan, o ga ke biren be noxoni. An ga na ɲa ya xara an hindam men so, ko an hindam men so walla. An ka ma ɲa ya xa texenti ken na toro sutana nga. Ya. Ok, yerdo o ga taxundere, o rani last year to fiso 2020 ya. Boyni, mashallah, nke metini, mashallah. Sere nga na ro hin noxonni, manna achievements nun kita. Daru do lenki, mashallah, achievement gabu kite. Wallahi, wanna masala bakka kenga, nangira ɲimme yaxunga, nangiri anga giri lati kunna na li taxu, jabang en kunsu, wallahi, anna masala bakka kunni. An fans nu ngan terin kana. Ya, ke ɲan tan ko ni gara ko moxo be, parce que life ke noxondi higa be hapon nan law hisiren kita na hiburen kita. Ya, hayo ɲimme yaxun kariya ke me noxondi diganga ben koniya. Ya, but hadamaren me an ga na ken su ni mane sigira ken toxo ni xataɲa. A ga na nga xataɲa ni hinda ben sure wan kondin hibe an ga mbada ɲimme bada ma baga seda. Ya, yogon do wan xanna ken kamma, yogon nan xoni ken kamma, parce que Soninkara ɲimme, Soninkara moxo ketu dal. Hakkile ɲana kuttenti mandini. Ok, keni challenge question ya. An barara mani mugu, ibe garan toro. controverse digaame ŋa hibe ga ma liŋa na ŋa nanti Bintu yani ke ya, Bintu yani ke ya. Ken ni higa be ɲa, parce que mani ya. Diga nga be ɲaani parce que hari baane ɲimme noxondi, i ga din picce ke be siya, wandi remme ngintanun kamma, i ga din sariya. Parce que rumeurs, ken rumeurs a gabo a duna noxondi yimme. Ya, parce que a daru yimme nda interview nkita France, ken ɲugo din tirndi ken noxo xaye. Parce que ken na kammo, ken ɲimme, remme ke yimme, ŋa ɲi ken picce yimme wutu. Ken peti, ken yimme do artiste saxu ŋa yimme. Ok. Bari picce ke daga siya loye halle artiste saxu ɲa noxondi. Parce que ken ni pour mani, nan bonondi soro ndanga, bari an ke law sere bono, Alla ga ma bono, anta bono. Ya, ken noxu, a din toro bari. I be ga den, a din tora min tora, parce que manne. An be caga rumeurs ndenge nanti seren sare, an nan si rumeurs mpina denge nan tano konten. Exactement. Ya, parce que ngena Soninkara ya xara kenya always, ini vidéo nu ngalla. I min no konte ngar no de. Ya, nsari halle ne kenya wala. Thank you. Ok, o ngana giri no ngane, o na lo na Mansane groupe nga. An nan du wutu, an man du ɲa nan sigi noqu baane, an nan nu kini manager ŋa, an nan du kini association ŋa. Ken ni pour an nan du sembendi ani ba ma. An ga tu kam mi cega na joxo lemen xay ɲaani. Lenki an ga da wari Bintu Jawne, Bintu Jawne. Lanta ɲaana kunda ŋa hisri ŋa lenga. Ma an sara ne ke lanta mungunda. Parce que a di xempo ndabari artiste ke noqu, artiste a ga di takin support nta ɲaana. A di xempo ndabari digame nga muku moxo men sar na kena muku ke moxo ɲa. Exactly. Parce que a tampi di mbatte nga lanta tugana. Ya. A ga noqu su ndan wari ken noqu ya. Ok. And then secondly, do Bintu Jawne management. Movement Bintu Jawne. Ablaye Diawara. Yeah. Madi Baba Soxnanu. A di ɲimme président Jakaria Dramé. Ok. I duro ko ton teɲen. Do movement ke Snaf Kanté awa do ke lume. Ken na lume a bot. Hari gara tegi saxunde nga na yibe, ay nana bagandene. Machallah. Lantay tugana, hari kembere ngana tele studio nga, ati saxu ke joppendi waxati. Am demande en xoto, an ga soninke, i ga na ngari pousse pousse ngen tan ɲonto, i ga na ngari moton kamma, i na ɲa demande na nga. Ya, exactly. Ya, kena duna, parce que duna hedam re menga la seren demana. Gella ga ko no waxati bon sira demana ke nga xati ɲa. Baro ga na wara ga etan sin sigindi. Magara kirge din saxa kam. Ken pakati a man ni demande nga. Baro on sira me demana ke waxati ga kurum no waxati be. Parce que kembe hari mpasi ngana tele studio nga tangini maxa. I kunya ni rempo ndabarne. Na try. Yan push dal. Igem push no. Hari rumeurs gabe yimme gana di ngana lay give up no. Iyana butte lonindi. Machallah. Ina gajindanga. Ado Gambia Soninkara na Mansano do movement Bintu Jawne. Lantay tugana ken noqu ya. Bintu, an ga na digame kebe ko, ke ngani, sere ngana, an ga na need demande nga time ba, waxati be ya, an na kinay. Ken ni digam bane be nke ga kono seren su dangani, an ke ɲimme nke yimme wa ken noxondi. A sere an nan saxandu ya, an nan du push. Nanti sere ranta i ndemana, ɲimme an katun kiɲene, ndu kiɲana ke sigiray. Soro la wa ndemana de. Bara ɲimme a na level best ndabari. Ma time be, because an xawa ɲimme ga, i ga na ngara an ga dege an ga daga ni, that is the time, yeah. Yo, o na giri no ngani, o na re an ɲaxon xibare nga. Ke ngani Madame, Mister Tadjigora. Ari kam moxoy. How do you guys met? No, ken ni long story ɲa, then ken ni ɲimme deep private xibare ɲa. Okay. But anyway, a ɲingi da good luck ɲa. Yeah. Parce que lawatinen kina mente duna yugun su noxondi. Machallah. Parce que man ni ngara ken ko. Hadamaren me sere be yan contandini. Awa smiling face ndabar lona ɲa xalaxunga. Is the best man. Hadi ken ɲimme ga de be ɲanginda nasma kinta Soninkara da kumpanga. Na kan sigindini la noxondi. Na moton kininga. Ada moton ɲimmaxa. But i be gadi nga proud nkina danga. Ay me ɲina kono. Ati, hari i ma kute nanti howi maxa de. Sekol i leyne, hari ngana to bero ni ntandi. Nan sigi nan tinkina na kininga. Is the best man. Lanta tugana. Okay. O na li kake sigine soro nga rumo nga kono Bintu Jawne anda kake sigindi ma kinani. We want to clear the air. Ya ke rumos boy ya da duna yi nanti Bintu Jawne na sigi. Ya lawati Bintu Jawne na sigindi parce que man kina na sigindi. Yeah, parce que man hara adi level best ni try kake golle na kake xobo. Ado na kake yimbe sigindi. Like 4 months. Kake xobo, o ma siginde ɲamanten xobo de. O ya na sigindi, na bera duron xobo 4 months. An da ke ŋari ko la wa dabari. Mashallah. Yeah. Ken ɲa ga ti is the best man. Is the best man. Xa yan na mugu ya, soro benu ga lay. Awa ŋa la para na duwa hallan ko xa da ŋa. An na ne wondi. Amma tugunde haja kumuna wa ke na toro ŋa ni. Awa ŋa kuɲini. Ok. Bintu, o na ri, advice be ga maxa katta lemunu ŋa right now. An pay ganni ŋa, o na ti, an ga na Allahi dagana noxu su ya, an dagana koyen tan kamma, mareyen tan kamma. Yeah. Bari sasa, an life be paratu, an bi caga yaxini, do sasa. What's the difference? An question ke liŋi nda sere. Bari an ga to, my husband is my best friend. N kina ni best friend ŋa. N ɲi ɲan. Parce que man ni hari ɲaxi halle ga yeti. N bi caga kiɲanay. N ke nta tele noxu di ŋa nta konni n kina danga. Sakati ŋa na yaxe. A ga na ti na daga noxu, hari performance ŋa nte perform noxu, a ga na ti na mara noxu nta tele. Parce que mani na ya mare noxu, ŋa tele perform ŋa lay, ŋa be kitano. Ŋa na la hande mana ya. Ya toxo ni laxe ŋuɲa, hari ŋa mi laxe ŋuɲa tinde ma ke. A ga na wari ŋe nda wa ɲani nda. Wa ɲani nda. Ya ke ɲan. A ga na n ka bo hosu na walla. Parce que mani artiste ko artiste, artiste. Ya ko ɲa artiste ko kane. Ok, an na mani konno soro benu ga an ga ra amma dalla ŋa yaxe. Advice be, little advice be an xa ra kitana ko soro ndangani. Ku benu ga ma yaxi, a do ku benu ga yaxu kompendi, and the little experience an ga ra, an ke ŋa ra kita. Ya, n ke ga ko benu ga ma yaxi ngi advice ni be. Parce que hadamaren me ŋa ma yaxi, hari yaxano lenki. Toxo mbono ndammen su an kama, sakati ke be ga ma yaxi. O su nan ti Alla wa lemina xunde ŋa without amma life ke bonondi. Hari life ŋa na bono, an na tu nan ti ke ni ra ko to ɲa bar changes ɲana. Anytime, hadamaren me ŋa la change time su. An change na sere su yimme ma kawa Soninkan nin ke baka na simanga. Yeah. Ya, ke ɲi me noxondi, an ga na lay change anytime, Alla wa change, parce que manni, an kariya ke, an ɲi mana try ni, pour mana maɲa ɲi me da lemmu ku kumbane. Yo, n ke la wa ire wa tini ŋa na, ŋa passé be kamara wa ko ni lemmu na, bari ɲi me life ke ŋa da change moxo be. La wa lemmu n toxo lingo ni ti ke. Parce que man, ya. N ke advice ku be no xa yagi yaxu compagnie ni yaxu laga. Yaxu ntari compagnie ntari lenke ŋa non talingen. C'est su noxondi. Yo, ka celle mun xa o ni do. Parce que lenki, hi gabe bono ti mana menjenge. Ya di n ke kita. Ay ti ŋa nan xa kita. Parce que man ni an ga saxunde ŋa sere be, an ga na moxon ko ke be ra ŋa ga wara be ro na ɲimme noxondi. A do tanan do tanan tabana. An ga nan ka celle mun ŋa boni noxo be, an problème ŋa bono. Ke ɲani. Ok. O na ri, Mister Tanji Gora, a ma dalla ga giri yere. Manda wurundi yere, manda wurundi rini xadi. I ti lemunu ŋa to na ga daru sangara ŋa lingi. A lingo ya. A ga na be ko cangen tantar. No, no. Awa, o ŋa na giri ke ŋa, o na ri TikTok ya. Yo, a TikTok sensation now. An da TikTok cover. Sere susu ŋa na giri. I nan do an kina video nu ɲa siyana, public figure ŋa, public media ke noxondi. Manna ke time kina ŋa do encouragement nan lo TikTok ya nan best londi no ŋani. Ya, TikTok ŋa ta hadamaren me yogo no xa, a nan pote moxo ɲe. Parce que gelli hadamaren ma ko ɲane, n ke hari even TikTok ga heti, n ke sera ɲinte ɲin ke ya. N ga ro noxu be xa lahina nanti yere. Fok na ho bagandino. Ŋa ɲi sere be ɲi meni ndura ɲugo gore ɲe. Ŋa ti go gore ma ɲa ko sigi kum place ɲe. N ga ro noxu su leyna nanti ye, lido ke ya yere, minna kita. An da understand. TikTok ɲi men videos nu ŋa no. But lay I'm proud nte ɲa nin kina danga. Ke ɲa ni n ga lay noxu sangane in face ŋa lan nin kina face ŋa no ŋa. Ya, in tatu de, Gambia in tatu de, bor, i ga na wari. Like, ga na binti jono kono noxu su, i nin kina kono lay ni ke ɲa. Ke ɲa. An kina ko ranta ɲaga na ɲini tampino wala video ni, you just dragging him, yo, lo la TikTok. Force ɲande. Force ɲande. Parce que ɲi me biro ntelle, na tara surprise ɲani ma. Lilo surprise na bar, na to lo na TikTok na bar, nta ko TikTok na bar. Biro na tampina na yonto, na to na TikTok na bar. Pour que su phone ɲani, ono kompe ke lingondi. Hadamaren me yaxu, a ga na lingo. Aminta, but yaxu mbe ke chende ke mpaya nanti like, waste of time. Thank you. Kana xa kompe ke lingondi me maxa. Ke mani ko tane war jaxa wase ni me. But yo ille ngana kara ngandi na ɲana ko ni go ngi dina ɲana ko. Ken suni like. Ya, o ra mogo, be pare me sa lemine ɲana an kina, an ke ni lemine ɲa. What's the time? Time ŋa xa maxa to do anything you want. Yeah. Okay, o na ri music ke ya, a music career ke ya. Harisa Allahi nan daga kane kam moxoy. Ya, musique a de ke, parce que yogo no jaxale, yogo nati nten kuwa, yogo nati maybe nga yexinda suge ngara. But i ma wari Bintu Jone ngari na ɲo, parce que manni ndo record nde nga me ya, nda hono record wa studio no hon hinana. A toxo na bagandiya. But anyway, sponsor, o ni tintenga ke ŋa, sandi matugune su. Soninkaran sirgi lay no sponsor. Parce que sponsor ɲani hosiya. Lenki kote ke xanjele manu kuymini wo me pousse ni honne honne. Soninkara, soron proud nte nga ngana siran kulle lemme nga noxu siga ni ken siran kulle yendingin am alel. Xalis ŋo maxa kundo kun. Xalis ŋo maxa on siri meya de mana. Parce que manni, keni matugunne famata, anga, a gana daga kane, a gana wor, an gana wor telen no kuyogo, hari Europe, an na wor telen no. I nga ke to keni Gambian ni ken soninke ɲe. I'm proud na. I'm proud na, nke xa hay keni lawo telen na daga no kutanai, lawo perform no kusidambe. I'm proud na. Wow, keni Gambian artist ɲe, keni soninkara artist ɲe. Hari soninke ke bane gano nga bane, even Gambian ke gantano de. I'm proud na ke. I'm proud na ke nga. On siri me de mana. Yeah. Ok, Bintu, o ɲaŋana nke personally, nke soronŋin kolnu, i watini ndangani Bintu sugu na lingi ndangani, an ga soron ŋutu, i ga sere be ga nan suge repeat, an ga status no. Yeah. Wanda ke ɲa. Ya, ken ni maniya, parce que hadamaren me sere ga na i danga, an nan sira tuna, parce que mani yogonu yin suge ndabarni me. Ntitu. Walla n kella wanna, i na sen katta nga na sen katta nga. Ken su ni status na. Parce que mani, n kontaan na, hadamaren min na hayna nanti ye. Soninkara winde ngi kane. Even lenki kote ke xanjele mun ko yogonu video ndabarni. Yogo walla kati ni megena wanna kenta soninke muku. Kera ke do suye ke be daga mo mi ni me sok na imani ni njaxalna. Ya ken su ni pour mani ya support ne kani ken su ya. Yeah. Ok, o na hay, man right now, man lay toxo bes ni yere ay na su genda bari yere, o man lahi dagana sellanga na ni dagana nalline. An man, an achievement do dreams no mani, na man an fans no ngan terinkan. Ken ngana tinga toxo yere, ken pinna ɲana har sa jina gurungwa. Ngar jaxe ngin lawani yere, lawani yere, ken ka bot. Nit nte na pour na daga outside. Yeah. An perform no nga. Nan perform no nga. Malay, ko har even Allah gana kite be, bari mal, ngani nga malay tele bes no. Lay nan daga nan perform no bana nan le back. Yeah. Oh, ok. Kita demanden karanga, an na ke konno kam moxo sku benu gam payni, sere benu gala har nan perform ni dangani no ngani. Nke lanta indu demana lenki kota ke sero ɲa lawan demana. Aka sere bana karanta demana, Soninkara so lawan demana. Ya, i kunya lawan demana. Pour na daga sanga dingira nonga. I kun palle, lanta te sanga no kusuya. Parce que manni, lanta ɲini nga sugunu, lega na gante nga, wala sogo tima na gante na ante. Yeah. Ok. Awa, ke yani Bintu Jawne, TikTok sensation, Soninkara na mansano. Ora kona ga dangani nanti ara Soninkara like ɲa wutu, ati wa Soninkara dengene kane. Nga nanti like ara Soninkara bambuwa, artiste ɲani gollen su gabe nire, barara artiste a ko ɲaraga na ɲa métier nga. Hake i na Soninkara denge kane. O nga na ri, o na li a ɲimme bire moxo nga. Do you plan to have kids or something? Ya, lenki bare ken Allah ba, but a wi plan noxondi na re mengita. Parce que manni, lemine xide mbaka nga, and then secondly, an ganta noxu mana lanta ɲarna lato, a ganta bayini, parce que bay ballon ɲani, alle mere wa mpayentay. Yeah. Ok, Bintu, mani sehe lagaru na maxa yerdo gari de programme ke texe? A ga nga soro benu xa kuɲini. Yeah. First of all, ni ma kuɲini, ɲin kina xa kuɲini, ma jawata ni wara. Awa de management Bintu Jawne, Ablaye Juwara no, ni su kuɲini, adan ke ɲimme nga noir ni siri anti famata. Parce que manni, an ga rin ta ko ni hadamaren ma ko ɲan do xa jikke ɲan hosiya. Ya, n kontaan ti ken xay, bari nga Soninkara ɲaga na moxo be sponsor, a ni tinten na ke ɲa, o so a ni tinten na ke nga. Xara wa demana, parce que an gara wari nanti lere xadi, parce que first time lere, bara ken ni interview ken ta hananga. An gara wari, a ga, pour al ni gabo, gabo, nan ga wari ni yere. Sponsor. Ken ni programme ke ngana daga. A gana daga kane, na ka du gabana ri ni yere. Parce que xa ma dema, xa nta xo ku Alla yere. O ku wuruna de. A wuruna. Ok. Awa, basu tani, Bintu, o mala hanna nguru. Xasuwa na mugu dome, Bintu Jawne yani, Soninkara na mansane, lemine ɲani, lemina hakilante ɲani, xayan na mugu dome, digamu ku, a lingo dangani, a daro maxay. Yerdo ga programme ke texene, yogo nuwi maxangi ku, ɲine ke ngani ɲimme, menjangu ngay ga Amerika taxen noxoni, ke ngani Fatmata Dramé, ado Aisha Dramé, ngi kuɲini kendo, o muku xore ke be ga jamane ke kama, ke ngani Fatasha Dramé. O yerdo ga baka studio noxondi, onta, o wa, o cameraman kuɲini, o ado golli sire ke be ga meya, Aliou Tunkara, kendo ka me ke yimme, Wa xa kuɲini kendo, sere susu ga studio ke noxoni o kuɲine do o mamandenga kataxay. O wa Dinde Ŋure programme ɲani ma dimanche riye, o ra rendez-vous kina xay dimanche riye. O do sere tanani na taxu xadangani. O ti Dinde Ŋure yani, kono xana Dinde Ŋure, soninka lemu ɲana Dinde Ŋure. O na masala bakka o society ke ya, artiste nunga, bire moxonunga, soninkara daga xanenga. O kuku, o ntatini o ra soninka, o ra soninke mugu siri, bari o takke be go xa maxa, o na kini soninkaray. Ok. Bintu? Sorry, Aunty Famata, parce que mongu a groupe ɲogo wata ko ni maxa France, kunduro ko tonte ɲani. Association Bintu Diawne, Eva Ndiaye, Mariam Kunda Diallo, Mame Diakitenu, i ga buɲana groupe ke noxondi, i di level best try, pour gin ke support no moxo be, ginde ŋe kane moxo be. And then ti, i wa hoye nga gana paper, a toxo, carte nga gana. Carte ke, c'est sunni tinte ngana ye. I da wa nke Bintu Diawne ling ne, parce que nke nomba ke nke, like, ana duna sai. Ya gani ling rek, lawa ikun nomba nun kinna, ya kat nu carte ke kita moxo be France taxe nga. Nge sunuwar ni mbre fode nu. Groupe ke nga sunuwar ndal. Yeah. Ok, ke ɲani Bintu Diawne, o ra nuwari, o ra ntigo, o ra mama, o ri programme ke ɲamara ɲayi, xa nuwari.